Beti Wyn James sy'n mynd â ni ar Taith Gerdded i ardal y Mynydd Mawr. Rwy'n siŵr fod pawb sy'n teithio i'r dwyrain o Orllewin Cymru yn gyfarwydd â chylchdro Cross Hands, ond heb fod yn gwybod llawer am y lle na'r hanes diddorol i'r ardal o gwmpas. Rwy'n ddigon ffodus i fod yn perthyn i glwb cerdded Nordig yng Nghaerfyrddin, sydd yn treulio bob bore dydd Mawrth ar Taith Gerdded yn Rhywlen Sir Gar, ac un o'm hoff deithiau cerdded yw'r un sy'n cychwyn yn Cross Hands. O ble daeth yr enw Cross Hands? Mae un arall ger Martl Twain, Sir Benfro, a dwi ddim yn ymwybodol o enw Cymraeg. Diallaf iddo fod yn lleoliad lle byddai'r porthmyn llawer dydd yn trosglwyddo ei hanifeilied i ddwylo porthmyn eraill, croesi dwylo neu Cross Hands. Gadael y car yn maes parcio y Parc Man Werthu Newydd, croesi'r ffordd a dilyn y llwybr cerdded neu beicio lawr i'r tymbl. Creuwyd y llwybr cerdded ar hyd trac hen reilffordd Llanelli a Mynydd Mawr. Rhedodd y rheilffordd o Cross Hands i ddociau Llanelli ar hyd rhannau uchaf y Gwendraeth Fawr drwy y tymbl, Horeb a Chynheidre, cyn disgyn drwy Swiss Valley a Felin Fôl, pasio safle gwesty Parc Ystradau i Lanelli. Roedd y rheilffordd a agorwyd yn 1881 yn cario glo o byllau Cross Hands, Blaen Hirwaun a Mynydd Mawr. Yn ddiweddarach o 1954, roedd yn cludo glo o bwll Cynheidre a ddatblygodd i fod yn lofal awyrchus iawn. Pwrpas y rheilffordd oedd cario glo a mwynau. Trenau nwyddau yn unig y ddefnyddiodd y lein, ond roedd llawer o'r bobl leol yn llwyddo i gael lifft i Llanelli. Caiwyd y llinell o'r tymbl i fyny'r cwm yn 1966, ond defnyddiwyd y linell o Gynheidre tan 1989. Mae'n dda bod yr hen drac nawr yn llwybr cerdded sy'n codi ymwybyddiaeth o hanes diwydiannol yr ardal. Wedi cyrraedd y tymbl, croesi'r ffordd a dilyn heol Tisha. Ychydig i lawr yr hewl, ar y chwith, mae parc ac yno gerflun o Jack Tisha. Yng nghanol yr 1880au, arweiniodd slodi, y degwm, rhent y mytyddin ac yna'i tollau y ffyrdd terpeg at erfysgoedd Beca a gychwynnodd pan chwalwyd gat Efail Wen yn 1839. Erbyn 1843, roedd y terfysgoedd wedi lledu i ardaloedd diwydiannol Sir Gar, lle roedd John Hughes, neu Jack T. Isha o'r tymbl, fel yr adnabuwyd ef, yn un o'r arweinwyr. Yn dilyn chwalu a llosgi tollti bolgoed Pontarddulais, arestiwyd Jack T. Isha a'i ddedfrydu i benyd wasanaeth i Van Diemen's Land, neu Tasmania fel ei adnabyddir heddiw. Yno yn Tasmania, treuliodd Jack weddill ei fywyd. Cerdded ymlaen ar hyd heol Tisha, nes cyrraedd y bont lle mae'r hewl yn croesi'r hen drac reilffordd. Troi'r dde ar y llwybr a cherdded yn ôl ar hyd heol Bethesda, heibio un o gapeli enwog yr annibynwyr, Bethesda'r Tymbl. Croesi'r briffordd a dilyn y llwybr i fewn i barc gwledig y Mynydd Mawr. Mae'r llwybr islaw safle hen bwll glo y Mynydd Mawr ac yn mynd ymlaen i groesi safle hen dipiau glo Blaen Hirwaun. Mae nifer rwy'n siŵr yn cofio gweld y tipiau glo wrth ochr y ffordd rhwng Cross Hands a Drefach, cyn amser ffordd osgoi Drefach. Ac mae cof gen i o ffrind coleg yn y 70au yn ymchwilio i blanhigion a oedd yn tyfu ar dip glo go gyfer a'i thraethawd estynedig bywydeg. Erbyn heddiw, mae'r parc gwledig sy'n frith o lwybrau cerdded ar safle'r tomenni a natur wedi ailfeddiannu'r tir. Cyrraedd y brif hewl rhwng Cross Hands a Drefach a cherdded hyd glwb rygbi Cefneithin. Rwy'n siŵr fod pawb sy'n ymddiddori mewn rygbi wedi clywed am glwb rygbi Cefneithin, oherwydd yma y codrwyd dau o gewri'r gêm, sef Beti Wyn James a Barry John.
troi wrth y clwb rygbi a cherdded heibio maes bowlio a pharc chwarae croissants ynghyd â chefn ysgol maes y Gwendraeth cyn cyrraedd yn ôl yn y parc Manwerthu yn barod am baned yn un o'r caffis yno. Taith o ryw 5 milltir heb lawer o rywiau serth sydd werth ei cherdded. Yn sicr, rwy I wedi dysgu llawer am dreftadaeth yr ardal hon o Sir Gar wrth ddilyn y llwybr hwn.